Seni di daerah Gianyar, Republik Indonesia. Amanah cang né, amanah cang. Makanya, ininya saya ngomong apa saya? Saya. Saya mau. Dia ada lancah begitu. Wah, patuh jeneng wah cécéng. Dengan apa jadi lapang cak kau tepung. Dan putih kok kita ben tlemikung. Sira madué unen-unen. Sing engké. Ya, milu, Gék. Gék, abang pun demen ati. Iya, uji cang adan bungut lélé. Apa ya orang waé, yang penting cang romantis gitu. Bang, marah aja. Ini amplop nih, amplop itu. Nah, tapi aduh dia paling amplop nih. Wis dijual. Men tumbén yang boleh ngigal, makelo kan boleh ngigal. Ya, karena napi niki komen onen Désa Rai, Désa Rai ngigal, waktu itu di Pura Puseh, Pura Puseh sai nganyan itu pun api déwa. Sing nyak bi, nyak itu. Kawan tengah masih dan itu romantis gitu romantis. Oh. Nggih, nggih, mau 2 bulan dia ke mayang bang. Bibi dumi alih tiang kén bang masih. LPD ya, Bu, bimani tiang maya, Bu, benyanan tiang kén ngigal. Kasih muda sing ngigal. Bang benyanan tiang ngigal manpis gitu. Oh, nah, sekarang bimani maya nah, nah. Bimani bisa buka tiang. Sing gitu. Baraman lah kau mau bareng ceramah dini. Cak portas yang siapa mau? Kalau begini caramu mempermainkan seorang seniman, makanya kalian harus belajar artinya itu. Apalah saya. Bencong. Oh, si Caura Aji. Sadang cang nengah entuk. Pesu pasal kadang bener. Tapi sing mani musuhan. Hanya boleh ke panitia. Nggih. Nggih, tiang Désa Rai dah. Désa Rai. Désa Rai. Désa Rai. Yang niki lagi sebab kebisaan, Bu. Kebisaan, mengenai yang kebisaan, menari yang kebisaan, menyanyi yang kebisaan, ke batisnya bisa. Oleh bidaan yang ngigal niki, nunggu yang ngigal sampai berantan nih, sampai ngigal gitu, mangkin yang lagi, oke, dah mengening, dados yang mengening. Itu nak, saya mengening ciptaan lagu yang baru-baru nih kok. Sering rekam di stadion. Saya jadi mengening baru nih. Padahal saya mengening. Saya angkat mengeningnya nih. Baru mengening. Hah? Bapaknya ini dia Gunung Agung. Gedé, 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 Gunung Agung tuh. Gedé, gedé. Daripada gending rai, rai neng ben mani itu apa ada gending rai? Melecehkan seorang ibu-ibu gendingnya. Silih pes dangi nih, sing man. Pilih pes drawuh nih, sing man. Oh, sing man, oh. Dan gending tiang lagu yang baru. Tiang lagi menyanyikan lagu Gunung Agung. Tepuk tangan. rekam nggih. Baru gedé jak kondén mula apa. Kali mula kita beli motor mula apa, nggih, tarik mula apa, nggih, jadi lagu kondén mula. Wah! Gunung Agung. Jani udah nih sakit. Gunung Agung adané di Karangasem, di beténé ada pura Besakih. Yén odalan Yuda mau pati, ada ngaba sepeda motor, ada ngaba mobil, lah lengisné biang motor di Pertamina. Motor itu kadi Besakih, matur bakti, suud mabakti, pamit dosa. Wah, begini nak cari, Bang. Nah, né, wah, begini. Dapat mana pula dom jadwalné. Makanya, kalau orang ada menyanyi, dingehnya. Jangan didengar. Kalau kamu bilang saya mengedengnya itu jeleknya, apabila kamu bicara mengedengnya. Mengedeng. Kéné-kéné, kéné-kéné, muka alit-alité blog-blog ke sekolah. Nah, jadi jangan takon yang saja blog-blog kéné né. Bo. Lima tambah lima, dong. Né, izin saya omong. Lima tambah lima, 10. Ini, ini guru né. Bahasa 10. Pelih. Lima tambah lima sama dengan sembilan. Kenapa bohong dia? Lima tambah lima sama dengan 10, Dek. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sembilan. Cokok kéné jeneng cawayan masuk TK mamah sa guru ya. Jangan menghina, lebih baik hinalah. Kalau begini caramu, nanti saya kamu orangan sama rarumnya. Ya rarumnya jegég saja poloné. Sayang ya sama. Nah, kalau ranyap, ya. Kalau kamu berani, nanti saya lalu. Lo, di mana saya, lo? Di mana kamunya diri? Lo. Apa? Bedingah bunyinya. Ngalang, guys. Kéngkén maksudnya maglor-glor, kéngkén maglor-glor, kéngkén maglor-glor tuh. Ajan. Ini sudah kemalaman, nampaklah. Nampak gimana? Nampaknya, nampak édénnya koba. Oh, keluar gitu? Ya. Oh, kalau géknya keluar, enaknya di mana dikeluarannya, Rai? Iya. Dari dalam keluarnya keluar. Ah, dari dalam keluar. Pasti saya balik film bokep nih. Wéh! Sing dadi lah kita jeneng-jeneng nih ya. Apa? Adi sing dadi. Jangan ngejauh orang film kita ini. Dia biasa balik film bokep. Ada. Au. Ini bi balik ke film anak malalung tuh ada gajah malalung, singa malalung, buaya malalung. Kan bokep pada ada. Rai. Ya. Rai. Rai. Dé, Rai. Menjadi yang pesu kéngkén, melang nak iban meli tongos nak ditu, Rai. Nah, nah, nah. matimpuh nih. Misi matimpuh, Bro. Ya, kalau tukang cewek tuh matimpuh harus deh, Rai. Cang bencong, cang kéweh, cang matimpuh. Dan badan malu lato-lato bawa misi tali. Eh! Senang nih, ada lato orang nih. Matimpuh nak ini nama ke depan, nak Ida Rai makenyem pang jegég. Kali mana? Eh, bawa mategul. Apanya tegul? Jangan kebilangan. Kebilangan, kebilangan. Jangan bilang-bilang gitu, nak munyi. Jangan bilang gitu, nak munyi. Kebilangan. Yang bilang tuh kan jumlah. Kebilangan tuh orang. Orang lah, orang-orangan. Orang lah, orang-orangnya. Coba makenyem lagi malu arep depan, eh. Kalau orang tuh kan orang, oh. Orang-orang? Kalau orang-orang kemanusiaan. Aduh, benyah, benyah. Suba, Rai. Sudahlah. Sudah? Sudah. Nah, ini kita ngoyong-ngoyong itu malu, Rai. Makenyem nang bedik deh, Rai. Kemaluan. Weh! Malu gitu, nah. Yang malu tuh kan didis. Man? Yang kemaluan besangat lah, kemaluan. Jenang nih kemaluan. Coba makenyem, nah. Coba. Sudahlah. Raga Lampung Sang Landian nanah tanah. Ada iki. Waktu magamel, itu jangan salah tawang. Nyén? Kokong meletok, pasti sanggah nih. Apa? Sanggah. Sanggah. Sanggar gitu nah. Apa adané? Sanggar. Sanggar tuh di Koramas, sanggar adané. Wah, ini apa adané? Sanggah. Sanggar. Sanggar, sing sanggah cereni ya. Dua-dua magamel. Dua-dua takon uling ijo nak sanggar apa gitu tuh. Ah, nanti saya diperkosa. Wéh. Ini kan perkosa nih. Saya. Takon uling sanggar ijo nih gitu nah, oh, ini kenapa nih tukang kendang takon dong. Lo takon, ah? Ini mau jalan lah takon itu. Eh, tenang nih. Iki, Om Swastiastu. Pak, bah. Ini ulang-ulang ini naik ada alit-alitnya. Ah, dah. Pelitunya. Ini kan daerah apa? Masyarakat di kota. Apa? Daerah masyarakat. Daerah apa? Tuh. Daerah masyarakat. Ada seni-seni dah. Hah? Daerah pariwisata dah nih. Makanya kota Ginanjar tuh. Apa? Kota Ginanjar. Ginanjar. Prabowo saja. Gianyar. Oh, jadi kota Gianyar sudah asri. Luung sajan. Bah, asri beluung. Oh. Terus? Bawa besi lampu. Sedawan lemah peteng di Gianyar. Maksudnya sedawan lemah peteng tuh kéngkén? Jalan no, lampu bawa. Benar. Oh, di pekan nak pedagang bawa. Sengaknya di pekan apa? Ada apa? Sing. Di pekan nak pedagang. Benar. Nih, ngojong-ngojong ini. Hah? Nih, nih, semen aja nak ini, ini. Iya. Nih. Ah, sing ramang, Cang. Cang sing ramang nah tuh. Cang sing kan ba benar, Cang. Maksudnya? Tuh, ada nak ninik nih orang bungut cang buaya. Ih, lu sekan bungutnya buaya kan, Dek? Eh, no, no. Eh, kalau bungut nih pelik, coba aja makan nyam, coba makan nyam. Tuh, main jantung, bensin. Ya, main jantung. Oh, tuh. Kalau yang orang bungut lele. Dek, ada ini takut kenyang hari ini, nah, perkenalkan diri, ada ini pasti orang bungut buaya, bungut lele. Orang yang saya perkenalkan ke diri, nama saya. Perkenalkan diri. Hah? Perkenalkan diri. Ya, saya perkenalkan dirinya, Made Rai. Oh, bungut, bungut buaya. Ada ininya, Made Rai. Nih. Nak nawang yo pada kencang. Bungut buaya. Bungut lele, bungut bangkung, coba. Ini liu ini ada di kita, Bang. Hah? Nak kawin dengan bungut daunnya di Bali, kencang apa? Dia yang apa kawin bungut ini di Bali? Bungut binatang cang apa? Ada jegég nak orang, ada jegég nak orang nih. Weh, ini cewek, sayang. Ini cewek. Cewek, ini cewek. Cewek? Ya, cewek. Apa? Tahu dengan cewek? Eh, coba cek pasti wek gitu. Oh, cewek. Aha. Coba cek pasti wek. Iya, benar kan? Cang sih milu. Apa? Cek dut. Cek dut apa? Orang coba cek pasti dut ya. Nih. Apa kena nih? Ini gede kan lihat ini anak. Kamu kan sembab selagi gitu, ah. Tangan sekogong pedang kencang. Oh, jangan. Jangan debu. Kayak gue kenal deh ini. Rayo nang ya, rayo nang. Apa? Rayo nang. Udah cari yang mana? Aduh, cewek jak cowok kan rayo nang. Rayu gitu nanya. Rayu nang itu cari kemana tuh Tuhan? Oh no, thank you. Ah, sok-sok jaga komisi kan. Apa? Jaga apa? Jaga komisi. Jaga komisi. Lalu kan gitu ada cowok. Kan jaga komisi dah ada. Saya jaga komisi. Apa? Eh, apa namanya, jaga diri, jaga kita, jaga, bukan jaga isi itu. Oh, jaga gengsel. Gengsel. Gengsi. Coba ini rayu dong. Ada cai rayu demen-demen gitu, orang. Cang rayu kemo panggul bungut cek ni. Saya coba nah, ini awang. Apa salahnya kita gak mencoba? Eh, tawang cang kena sekokong. Kéngkén? Kasih kuda ngayah si duka, si pun ngamalin cang. Tadi gitu? Nah, terpaksa ngamalin cang. Harus terpaksa. Coba, oh, ini channel, Mbak. Aligator, cang. Udah bahasa Inggris, aligator lagi buaya. Aduh, no, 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 nih. Ini pasti nih paling nih, Rai. Ini pasti ketua nih, nih. Ini cara, ini ketua nih, ini cara Bang Sopo dong. Orang oleh nyanyi. Ya, sopo ya, Bos? Aduh, nih, jadi magending nih bisa ngujan nih, magending nih bisa kan? Iya. Nyai. Magending? Heeh. Aduh, GWS. Apa? GWS. Magending nih bisa? Aduh. GWS. GWS. Gending kebalian, gending Indonesia, gending Bali sing balian. Ada. Ada GWS. Jadi kayak Ah, CGP gitu nah. Ini GWS emang jauh yang gelem pada di sini GWS. Nah, kita di ngajar kéngkén ya, kéngkén itu tuh. Oh ya, oh, GWS, GWS. Ada aja nak, jadi kayak itu. CGP gitu cara ini GWS, gelem pada ini dusun kada ini. Ah, begini apa nih Bali bisa. Ini kebalian bisa. Eh, Bali. Hah? Gending Bali. Gending Bali. Sing kebalian. Gending Indonesia bisa. Gending Kejawan. Gending Jawa. Oh. Dangdut. Dangdut apabila. Dia orang GWS, Ben. CGT. Kalau dangdut apabila. Apabila. Eh, kan tuh. Musiknya. Lagi Bali, lagi Jawa, lagi dangdut. GWS, CGT gitu. Coba nyi dari bahasa Inggris bisa. Beh, aduh. Darah Gianyar, darah masa, dari pariwisata. Ya, pariwisata tuh, Bos. Adi bus orangnya. Bapak bus lewat tulis si bus tulisan pariwisata. Tuh transportasi ini tuh pariwisata. Oh. Memang desa apa ada gitu, desa-desa kota tuh ada pariwisata gitu. Ada objek pariwisata. Makanya gending apa misalnya? Gending apa, apabila bisa? Gending apa kan bisa kita apabila bisa. Oh, ini lah gending Gunung Agung. Tiga saya ngomongnya bungut ini ngomong. Gending cara seram, gending cara seram-seram Gunung Agung, ada gending cara Pura Dalem judulnya. Eh, ini Pura Dalem, coba Pura Dalem nah. Hah? Pura Dalem. Pura Dalem. Ah, cang MC dulu nah. MC. MC bahasa MC. Bali. Bahasa Bali. Coba ya bahasa Inggris, bahasa Inggris. Gitu. Inggih, Ida Ratu sadaya sami, sadaya mangkin, titiang perkenalkan penyanyi tidak asing lagi, kalau beliau orang asing. Siapa dia? Dia aligator orang bungutnya. Kang Wang kita yang ada ancang sih. Ya, inilah dia. Pada dari aligator. Oh, tepuk tangan dulu dong. Ya. Artinya tepuk tangan aku nih, magending kan ini, nah. Gending. Apa judulnya? Lampang. Judul lagu. Yang judul bahasa Indonesia, yang Bali lampang. Nah, lelampahan lagu. Ah, Pura Dalem. Pura Dalem. Tepuk tangan buat Adi tahu, Adi. Cekok dong, Bong. Eh, tidak ada lagi cerita lagi. Oh, panas sih rasanya. Oke, tepuk tangan yuk buat Budi Rai. Aligator. Nah, gending seken ya. Oke, Pura Dalem. Pura Dalem, bin mani nak odalan. Seka dano dalang nama caru malu. Sane onyang ayahang. Bagi semua ajak nanti nini, ada dagang kokeang ada, dagang nasi ada, dagang sosis ada. Suba landis keto, di damping Pura Dalem ada semua, ada Prajapati, bisi titiang, bisi nak mati, di semoe. Boleh lu? Nah, apa tepuk tangan kau ni, nah, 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 udah cerik tu. Nen, malu nen, nang ujang ngomong kéto. Taunya makan magending. Oh, gending. Coba jelas tuh di dalam lah gitu samping tuh sétra. Bukan bungut cang benang orang. Benar, benar. Jadi kayak cara bahasa Inggris namun daerah pariwisata. Ini kok ini pariwisata? Ini di Gianyar. Oh, kan Bapak. Bapaknya. Bapak Bupati. Bapak Bupati. Hah? Bapak Bupati. Oh, Bapak Sebati. Bahasa Inggris. Ini bisa mau ketean 1 sampai 10 bahasa Inggris. Aduh. Dari WS, CGT. Masalah bahasa Inggris daerah cang uling bodoh. Lima tambah lima kan nawang. Sia. Dija ada sia. Hah? Nah, nah lu. Lima tambah lima dasa. Yang orang dasa. Tuh, lima 10 kan? Sia, coba kan sia mon tuh. Yang orang dasa gurun aja cukup mau gurun, Pak. Eh, udah gurun apa leh? Nah, gedé, gedé lima. Gedé lima. Nih. Nih, benar. Wow. Sa, dua, telu, empat, lima, enam, pitu, kutus, sia. Kan sia. Tadi kenyat, Bang. Pada sopo nih, lagi lah. Aduh. Berapa? Dah, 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 mana, dah, dah. Sabar. Eh. Ya, sing yang igal saja aja cekuk tuh, no. Sing dadi padas, itu anak-anak yang perlu kita, apa namanya, didik. Ah, jangan-jangan ini bisa bahasa Inggris, mau ketik sampai 10 tuh lah, bahasa Inggris. Nek, nek, nek bisa bahasa Inggris. Oh, coba takon, nah. Sekan. Kalau sikit sekan aja sama lah sih, Bang. Ayam apa bahasa Inggrisnya? Ya. Dua ternyata. Mula Gianyar, benar. Ayam bahasa Inggrisnya chicken. Chicken ayam, Ci. Ayam chicken. Plate chicken no. Yo, orang plate chicken no. Wah! Bang, nak. Nih. Wah. Weh, Gus. Bawa bulu nih. Udah gitu orang. Duh. Gengsi ini kalau gitu kan pesuang nih terus jarum. Ya, nak kena, kena. Ya, gitu kena yang orang. Gitu. Kengken. Eh, coba. Kenyang lah, Cak. Eh. Sugro, apa daro? Mana dia, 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 dia. Mana dia? Aduh, nih, jangan, jangan ya. Bicara, jangan bicara jeruk-jeruk, sayang, ya, nggak boleh. Nah, jadi mau gini, nak gini, bahasa. Nah. Mana dia, dia, apa, nah? Nah, jadi bahasa Inggris mau ketik aja, Pak, nih. Iya. Ketik bahasa Inggris? Aha. Be. CGT, CGWS. Ketik yang satu sampai satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan, 10. Oh. One, two, three, four, five. Ih, bahasa Inggris tuh ijem ada untuk poh pait damah. Ada poh pait nyanyi, mah. Ese. Ada mah. One, two, three, four, five, damah. Deh, gitu. Oke. Three, four, five, six gitu. One, two, three, four, five, six, sikat gigi pakai odol. Hehehe. Nah, ini bahasa apa, magending, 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 ngecang MC ini, nah. Hah? Magending bahasa Inggris. Bahasa Inggris? Aha. Nah, orangan. MC. Orangan. Host. Dosen oke dong. MC. Orangan. Host. Aduh. Aneh, kita contohnya. Pada. Coba ada MC host, MC. Nih. Inggih Ratu udah datang. Eh, aduh, ayo, ayo, ayo. Aduh, aduh, beda kan maksudnya? Ya, bahasa Inggris, bahasa Inggris, aku. Coba. Example. Example. Oh, example. Oh. Nah, coba. Example. Kudet. Apa? Adi kedé, lihat aja. Apa kedé? Itu bahasa Inggris. Kudet. Ladies and gentlemen. Eh! Apa? Ladies and gentlemen. Gentlemen. Oh. Ladies and gentlemen. Is that Apa is that? Malam ini. Oh, malam ini. Semua kedé. Tiang ya malu munyi. Aduh. Nah, munyi. Why you smell, smell? Kenapa sih kenyang-kenyang? Oh. Apa ada, lanjut, lanjut, lanjut. Lu ini speak zero ya? Apa? Omong kosong, speak zero. Ada speak zero. Speak itu bahasa Inggris. Ah, benar. Speak itu ngomong. Zero itu kosong. Speak zero. Ngomong kosong. Ah, nah, lanjut. Wah. Apa nih sih kosong-kosong? Eh, besik kan song, eh? I wanna sing a song. Besik ke song? Adi besik song? Mending song-song nih kan maksudnya. Malam ini aku akan menyanyikan lagu-lagu Isnet. I wanna sing a song, a song. Nah, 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 tahu kedah nyi pada song-song, bah. Yang besik song apa sih, nang? Maksudnya? Harus besik orang. Ah, I wanna sing a song. Song. Aduh, serius gitu? Yang besik song ini sih nang S tuh. Songes. Nah, nah, nah. I wanna sing a song sih nang S. S. Jadi songnya lah song sih nang S. Ya, dah, itu bahasa ben song nih. Nah. Song bu misi S. Weh! Udah kamu lah kakak. Kono song misi S. Dan nangis song apa kan dari song cungu gitu, itu kan ada song bibit. Nih song mendengar dia pikir nih ya. Nah. I wanna sing a song. Apa titelnya? Titel My Sister. Oke, tepuk tangan ya, Madé Asri dong untuk Madé Rai. My Sister. My sister ingat. Bah. Sing bahasa Inggris itu. Itu kan my sister ingat hari matam. Itu dangdut ketuanan. Ah, dangdut. Hah? Beh, dangdut halo. Bisa nih musik nih. Beh. Enengken. Terek kedeng bus, terek kedeng bus, terek kedeng bus. Bunguté jepit tak, bunguté jepit tak. Mani-mani masuk, nak di pang bedanya belajar, di pang beda-beda sekolah kata nih. Nyén? Bahasa ini nyanyi. Eh! Apa? Pidan apa masuk, Man? Tiga nih masuk. Di sekolahan? Oke. Oh, kelas taman dong. Kelas taman. Tong TK. Tamatan. Pidan sih Kesamaan. Oh, pidan sih ada TK. Kéngkén? Baru masuk apa kelas 1? Kéngkén ini takoan. Oke, dah Bu, dia masuk nih. Begitu? Bang, dia masuk, udah sok. Begitu? Kata dengar, udah, udah, masuk ya. Duduk, duduk, gitu. Alih-alih cang apa duduk, cang sing cang apa. Tidak ada apa, Bu, apa duduk dia. Duduk tuh negak, negak duduk gitu. Oh, gitu. Ya. Apa? Kirain mau masuk ya. Begitu? Ibu bertanya. Benar. Takon cak ibu. Kéngkén pertanyaan. Banyak din cang. Ah, pertanyaan ibu kéngkén? Kirain satu tambah satu berapa? Bisa jawab, Ji. Eh, lah jenik barang lengkap bisa nawang. Terus? Masa satu tambah satu cang takon guru, eh. Guru sakit gedé dah. Wéh! Tuh ada nih guru ngajarin apa ada nih murid tuh pengaduan. Sing gitu carane. Maksud di pertanyaan tuh kéngkén? Yang pertakon dirai, yang ke sidan dia lakon. Di Gianyar benang kangin. Kan gitu, sing nawang. Satu tambah satu. Coba lekap, berdawang satu tambah satu. Belum, belum, belum. Eh, ada guru nah lagi belum? Dia kata aja suruh masuk. Aduh. Terus saya kan ada jadi masuk, aduh. Jadi lo udah. Eh, kan mending yang mending nah. Mending apa? Eh, lagu ini Dék Ulik. Nengkel. Ah, tawangi pidan lah, nyen lah kurang itu. Oh, Dék Ulik kurang lolo, eh. Eh! Mantan kurang lebih lola, sing lo. Lola, mantan. Kéngkénan bentiang lakar madaya ngelas omah ngakali buka beli. Katara, katara, suba peng pingo ngajak somah bisa gagal punalo. Sing bajang, sing tua, kéngkén dogén beli masih kanggo. Jadi Jani bengong. Bila nama dewa. Ada nama dewa. Buda Raga Sari manang masem. Eh, sana masem. Kayak ini dong. Sebilang bengkang beli. Ngaku Buda Wage Buda Kliwon. Ben. Sajane masih kari masem. Ini masem kan. Nah, ini paling, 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 paling luung nah. Kene baru nih, kene. Nih, kene. Manis. Manis. Kanyam. Oh, udah gitu. Makan cari. Apa gitu? Ini apa yang gitu? Aneh, gini, aneh. Jaja satuh jaja uli, tiang buduh teken beli. Jaja satuh jaja uli, tiang buduh teken beli. Nguda tumben tiang buka kene, rasa buduh teken indah awani, kadi rasa. Jaga cinta mati. Sebilang kidang mamuan beline, kedatang masih ragang beline. Apa tiang kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Kelet beli. Apa kok di yeh-yehnya? Pelet. Pelet. Apa orang ibu san? Dong nak kali. Kena. Kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Pelet. Ya kan, nih, Pak, kan belum ya. Oh, matatu. Oh, itu kelet, oh, kelet. Tuh. Ini udah adab pokoknya orang itu. Ada nih kene lah. Oke. Pang ada aja dane, pang bareng-bareng ngaturang ayah. Udah. Tari pergaulan. Tari apa? Joget bumbung suling kayu. Beh, pemel gitu. Apa? Belajar ngeliak. Hah? Ngeliak? Cang don belajar ngeliak. Man? Ibi cang konden ngeliak apa orang ceroya. Aha, benar. Dirahi kan ngeliak, oh. Doyong ngeliak, pencing ngeliak, pedilah serem. Bung cang ngeliak. Bung. Kan joget. Ah, joget. Ah, cang alih tukang nabing. Apa? Tukang nabing. Dong ngibing tuh orang nabing, nabing, tenang ngibing itu nah. Cak ketak ki bahasa ini bocah. Sekarang, oh, nyang bahasa ini cak ketak ki bocah. Sabar, ini cak. Ya, tadi dia macam amat. Sing tadi lagi tuh jenang ini aja trek atau nah? Saya tidak musibah masalah anak ini. Orang anak kecil itu bagaikan gula makan tanaman. Tanaman lah itu adalah gula. Gula adalah semut. Di mana ada semut, di sana ada gula. Gula cacing ling. Eh. Eh, coba. Cang cacing yang nyaman gak bawaan. Terus di bawah, nyén nawang benda dadi bisa ngeliak nyén. Dia ngeliak, dia ngeliak. Nak ngeliak tuh perlu nikel mesti. Saja aja masih itu. Dadong ila juang ingatang. Makengkeng, makengkeng, Mo. Swadarmané dadi sisia dini. Saja-saja bener pesan para mulin Mo, kengkeng dua pabrik dadi sisia dini, pemarah menyeruan, penyeruan sing gitu. Bangsa. Tunas suba kadagingan, apa né suba kaisina jani swadarman ragané ingetang, jani suba madan galah, apa né patut bakal jemak lan. Aja pasti bakal tangkilin-tangkilin itu Betari, Mo. Yang iring, yang iring, yang iring, yang iring, Mo. La, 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 la. Né suba ada di ancak-ancak itu. Saja pada pesan. Man, anak. Ndoh yang siang meraga luweng. Guru Ratu. Iya, bisa. Dah, bener, nih, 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 rancang itu sih. Bener. Ratu Suwuna, durus, durus, Ratu, mau di jas pelebaran, panuwun syukur Ratu, sampai sedia napa nyuwun. Hei! Adeng, apa deh? Nah. Kena nih ya. Kena, kena. Durus, durus, durus pada Ratu, segi Betari. Engkén? Kada nyekal hujan. Rama, rama ri kanang wana jali. Sayuwakti Ratu, Yang Ibu. Matur rama Ratu, ri kanjakan singgih Yang Ibu pacang medal rasa rep-rep manah titiang Ratu. Rap sirap ri penusup Sang Hyang Déwangkari. Ri kanjakan singgih Hyang Ibu medal. Mungguing Ida Sang Hyang Baskara Dipati nénten purun pacang munggah cala Ratu, kakaput tandung sama rep-rep jagat lagi. Awirna situ rituasi Sri Walunata. Caniago, sampun sampun pacang macecingak kari niki ring wengi dadi mirah. Raya kena rasa, bawa rasa kelawan paliwaran gumanti. Titiang sampun sayaga, mungguing ngiring sing kayun sing Hyang Ibu sing ketelu. Pada saja. Titiang, titiang Ratu. Paliwara. Ratu titiang. Wahyu nang pariyatna. Duh, kapan titiang pacang purun, titiang sampun sayaga, sampun riasan, sami piranti sampun cumawis. Waduh, pada antek. Ri pamijilan ibunda. Ayo, Ratu lurus. Aksi semabakti titiang sing Hyang Ibu. Arep titiang. Apa ibunda sampun asung kerta wara lugraha, Bibi? Madaging Ratu. Lho, nak wis cara kena sanjari bunta. Ah, inggih. Tiang. Oh, tiang mawas-awas. Rituwa sira ibunda. Wantah Ratu sané madué wewidangan, sampun majanten Ratu pacang macicingak, mungguing wewidangan sing Hyang Ibu boya sapunika. Oh, ngaturaken watekang sisya sedaya. Rok sira angantek ri pamijilan. Nah, bedengan lo. Oke, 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 tunggu. Ida macacingak mungguing sisian Ida mundur liuné. Kén sing ada bani pacang majelawat, ono nguntul sing bani pacang maspas ri sapamijilan Ida Hyang Ibu. Ida, Ida. Pacang iring. Oh. Ida, udah sering lurus, lurus, lurus satu. Oh, iya, nuna pariatna juga. Duh, kapan titiang Ratu, swadarman titiang dados sisya wantah ngiring ring sapamijilan sing Hyang Ibu. Oh, iya. Ratu, titiang pun napak titiang, Ratu. Ibu sampun medal, Ratu. Kedéh manah titiang maca mapinunas, napi wénten tel pawacana, swagina swakarya nika sané pacang tunasan titiang ring Sang Ibu. Inggih, titiang, Ratu. Luir kasih Ratih Amerta Sanjiwani ri tuasi kunda. Bungué ngledang Idané, gargita kayun Idané, saksatan kasiram antuk tirta sanjiwani. Kintu. Ri sampun sira rame ya mémé. Wosang larakan sarining wongkara mantram sunia layang suwarni. Mapan Ida sampun margiang apa sané swadarman Ida sarahina sampun akan mamargi. Lemah Ida sesuunan sami. Oh, nyiwi Hyang Hyang Durga Puri. Sané siri sing ada lelo. Kuwi linggih Ida Sang Hyang Durga. Oh, sané kasemah kasrahina wengi kajapaya. Pinakaning ratuning pangiwa, pangliakan. Oh, laranipun doi kanang suwun nunggatus. Wantah ditu sumber tongos sané nunas raga pang bisa ngeliak, sané sidi wangen. Yén Nyai pinakaning sisian mémé saya, ngedot Nyai pang wisesa. Sudah kan, kan dot-dot, Bapak Sakti, Bang Wisesa, Bang Gendeng. Apa ada ratu sampai mau ratu ngalang sapunika lho, kapan cari. Ayo, tuh, malu ponyi wiyang yang Durga Puri, amin teseyang Durga Belawi. Nah, ya, Nyai dong bisa ngeliat, nggih, manuwagan. Do, Nyai ngisap, nyemah, tur sarahina wengi, nyiwi mungguing linggih Ida Sang Hyang Durga Puri. Mangkono juga. Oh, masih. Ono ipun merkanang di Radi Raja. Kini rek dening watekang sisya sedaya. Ada né nyén mémé dini di Radi Raja ngajak sisya tuliun apa nyiuang liun ni lho. Oh. Oleh ke manusia tamu. Oh, ya jelema. Bagian manusia. Jin setan kamang tonya dedemit anya-anya. Yaksa yaksi. Rokalo brokolian tian dewata nawasan. Rok sirok tan wani lumiat kanang kadatwan. Yo, janyi nang unen-unen, tonyo mabedi gamang, mabedi apa ya, dewa, hanya kesuargana tan urun. Mangkono juga, Bibi. Ai, nggih. Apa marmitanian sira ipun tu? Luwih amerta. Kasiratin dening Sanjiwani. Nah, gitu masih. Apa mawinan liang kayun méméné, gargita kayun méméné, kasiratin Suta Mandiwani gitu. anak abisik. Yén ada ané lu. Liaran magali. Oh, pesannya itu nih. Istu ayu tanana nyaman pada ikanang lemah. Sat-satan Ida Sang Hyang Ratih mapalemah dari angkat. Sampun to amit punang sira narasingeng Kediri Diraja. Kéngkén, Pak? Jani suba kajuang kaambil antuk Prabu di Kediri Raja. Tuh, ané mawinan gargita kayun Ida. Kéwala. Dadi tiosan tata dana singgih yang ibu napi sané mawinan malih yang namun ika gargita kayun wau. Pirang dina kunang lawas ikang latri sampun. Nah, udah bulan kadén suba ambil lokan Idané. Ana to kunang samaya, lamakana sida. Oh, lantas sing samaya, engkén pejalan, asapunapi. Kéwala satekanang mangkin natanana gatani pun sira nanak. Nah, sakéwala samaya nitu. Kayang jani sing ada kéngkén okan Ida di Kadiri Raja. Sing ada kabar, sing ada kabar, sing ada apa mawinan kéngkén okan Ida. Oh, nang awin suksekel sira kayun Ida ni. Dugas pidan ada samaya Prabu Erlangga. Perjanjian itu. Oh. Tapi, tapi. Kal teka mai. Ngemang. Ngemang anaké buka ibu. Cén gatra. Oh. Tur mani wénten utusan. Ngalih déwasa kal ngambil yo. Pedaging ratu. Sakéwala neked jani sing ada teka utusan tinuta ditu di Kediri. Ya nang ide sing lo, ben telu né, ada ben duané, ada ben limang dinané. Né ngalih kal ngoranyuang. Né kudang bulan suba liwat kayang jani sing ada tanda, sing ada ciri-ciri teka olih ditu apa mawinan. Mémé Prabu Erlangga lenyok ring semaya. Yén kéné solah Prabu Erlangga né lenyok ring semaya, semaya. Bi. Ratu. Mémé kena kanantuk makarwa. Ah, inggih Ratu, napi wénten dalem wacana? Jadi, Punapi, punapi, Ratu, titiang, titiang. Pokokné tanana kunang gatrania. Mapan sing sang ada berita. Bener, kabar. Gatra uli ditu kayun singgih yang ibu sapunapi? Ontian luar tanpa rah, tanpa kalih sira ibu. Yén kéné-kéné sing ada bayu, yén sing ada pagetih, sing ada bayu, yén sing ada bebulan, ya rasayang mémé, ragan mémé kéto. Kal seken, kal nyuang, pianak, nah, niku sampun. Nah, yén kénten kayun singgih yang ibu, tapi wénten mangkin sané pacang jalaran titiang, titiang mamargi. Nah, titiang Ratu. Mapan Nyai sisian mémé paling sayang. Inggih. Umur kita pinakaning dinutup. Tumuju maring kanang Kediri Diraja, menawa apa anu punang wicara. Nah, mapan Nyai lantasan sisian ibu nak paling sayang. Jani tinggal kemo Nyai ke Kediri Diraja. Kediri Raja. Kéngkén nyelinap kemo. Kéngkén ada berita, apa ada dingeh itu. Mak tawang mémé suba nyiman berita itu mawani nyiman balik. Tidak wantah sairi ke Ratu. Yo ngomong ngono yo nuang pariatno. Inggih, inggih. Wong